subscribe khaidi, like khaidi jotono. Acha, hambai. Nokhe. Hello everyone, welcome back to my channel and good morning. Tei happy Mahalaya jottono ani khajani mari kiching songno. Tini hingkai to Mahalaya ni din, haya diba kono jaga to berai liya, sab sabo berai kha, comment o kisa khai salai bai di do. Tei ang hingkai to norokno khum twi se tini morning walk cheng sio. Ani tini ni vlog hingkai school thangmani, tei chwng kisa phataro nokharmani, abono tini ani vlog wngnai, choya kari nai tongdi. Belai ni hambai mario ani khajani mari kiching song, ani viewers tei ani subscriber rokno, norok ano hai kheno support ri tongdi, norok ano aswk khe hamjagwi tongma bagwi hambai norokno aswk kheno paiphlaiya rio ang. Hingke ani vlog bo start khaisinai, iko sat saka o kisa phaimani nokbar sip sip, phung hai siri siri hingke kisa tamo watwi watwi ba phai se wngwi tongo. Nokbar belai no sipjak ya da, iko nasikdi. Tongthothok hai bo ma tongo haya diba na. Kai Mahalaya ni norok bai jotono kisa wish khailaiya hinwi. Happy Mahalaya saka. Tabuk hingkai ang istri no school o rohornani ready khainai. Bo tini school thana phuru tam tamo wng kisa nai tongpai di do. Ani khajani mari kiching song. Nobale belai no aram nangwi tongkha, nobar sip sip. Watwi rok do wai rijak no sap sisi tei. Dili no watwi, yango hingkai to watwi waiya. Para side side khe joto digi no sao watwi watwi hinwi. Hingke ayango watwi ni bagwi no sarik digi hingke aswk no tongo. Hingke diporo hingke kutung. Phung siri siri khe kisa nokbar sibo. Iko khum kaisa belai no naithok, bung le maya ang do omoni. Ani mama. Good morning la mama. Good morning. Ani mama se good girl school thana bagwi bwchajak. Good morning. Mama, hey, bwsari bubu. Mama, good morning la mama. Hello bubu, nang dress song paijak thui tongkho ani mama le. Bubu, hoi, time kwrwi khe mama. Istri, Monung, good morning. Hello bubu. Hey. Dobo sakri ma duri duri duri. Ne sana bagwi iko kisa phan rajak no saya. Bwrwi bo. Bokhane rakhale tam wngkha bani bai bai style si khai rana nayo. Hingke sudu nang bwskang radi hingke bwskang simi thor rekha rai sina ko. Bwrwi bo. Tei bwnar je din bokhorok ta sudi khana sudi. Tamo tongkha mo bukung rok. Bwrwi le. Borok tini para rw thang, Kolkata phainai rok. Tini khe istri bini papa ni dol bai malai ko khusi chajak lai tong. Da tam sana mo ani channel kisa sala. Ha? Ani YouTube channel tam sana mo sadi. Ya, nini channel de. Subscribe khaidi, like khaidi jotono. Acha, hambai. Nang khe khaijak da subscribe rok? Ang de, khaijak. Hambai, hambai, subscribe khaima bagwi de. Pa malai ya kwdwk sokani loge khe borok bo. Ang loge rok. O bisingo. O. Chalai nai tongo na. Chwng age jaga tongkho. Ai nang khai nini posting borsa tabo. Hai tam waisa transfer wngkha maka. Udaipur. Sari kaham tei sanja kaham, tabuk kisa nokni nokhor gana. Ani bokhok se belai gondogol wng tongkha tini. Muya wantro chai rijagwi ses wng tongkha ani bokhok. Tini hani masa bo tamjani keng keng kang kang. Chwng tabuk khe kisa phataro nokha laijak Reliance Digital o tam painani, iron painani, istari khaijaknai nosto wngwi tongkha hinwi. Tei filter rok kisa nai naigra hinwi phailaimani o jaga o. Lip kai tam wngkha? Khuchi. Khuchi, tam bor thana ba? Saka. Saka. Saka thangkha. Saka tam painai? Istari. Istari. Istari box. Istari box painai box isi khuchi wngjak na di. Mama saka thang thang bile. Saka phaikha. Saka phaikha. Mama, ano khupuru ama. Hindi thang puru thang lai sini da. Buji da? Ama baino. Uli. Mo hai tamo Bajaj. Omo khai Usha. কত, কত ওয়াটের? Mama mana? Bazar sette. Ma, abo ya mama aswk kotor nangya ma chwng. Dukan diba chini ba. Wa gini hai nogo nogo tongma hai na hade. Nai ba mama nang, nandi yang istri. Microwave rok se paina hin tongkho, tam paina ba mama? Microwave? Tam khaina sa microwave rok paiye, phai. Bomo? Nahadi, manwi rok sini paimani. Bo se omoni bumung rok jotono manjak. Cherai rok bwtwi bwtwi khe bo siniwi thang. Sai se maya. Ayang bini bupha iron naisani chwngkha yang. Bini loge haikhe gurugwi ma tongo. Naithok naithok na, iko nahadi manwi bo bwswk dam dam. Iko naisingdi yango bo. Manwi le kaham kaham no oro. Pipe solo bo thang. Sakhe oi bo yang kok khai. Omo ni hamla song song. Papa, twi khe bai hana hana. Papa, twi khe bai khe nang na. Twi omo ni sabi na ma. Omo ni sabi khe twi. Ta ta ta. Ani papa bill khaini thani aswk amo chwngjak nang aro aswk oi thani. Bini papa aswkma jaga aswkna tei phone. Ani khajani mari kiching song, chwng je paina phaimani manwi bo paikha. Hwnkhe haiphano filter hwnkhe to pailiya, tangwi isrini papa aswk chajakliya, bo je naimani hai wngliya, teisa ulo mal phainai hinwi sao, tabasa product rok bo kwrwi. Hwnkhe thangsinai chwng ani phataro no vlog no end khai risinai. Good night jotono no, malainai teisa haini hai new vlog o. Bye bye, see you.